Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. El lha October nisim 13, Monday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. National Highway 2 Imphal Dimapur Road phatah a semchai ahilouna chunga Senapati District Students Association, SDSA hon Senapati muna um NHIDCL Project Monitoring Unit, PMU office chu ana khahpeh tauvin ahi. National Highway 2 hi kikomtona lampi, lifeline khat ahin. Ahinlah lampi kisem ho akijo nailou jeh hin boina alhung jing tan. Lamlen lah hoa kolai potholes dimset in munchim ana um jingin, niseh a che le vale ho adingin hiche lampi hi thitheina dimset ahitah jeh hin NHIDCL ho hengin lampi semphatna dingin ngehna ana kibol jingin, ahinlah NHIDCL hon ngehna kibol ho asubulhit pouve tin Senapati District Students Association hon aphongdoh uvin ahi. Hiche National Highway 2 lampi hichan geiya aset hin avetsah chu hile, government in donsea akoilouna akichehna khat ahi tin jong Senapati District Students Association hon aphongdoh uvin ahi. Chuche lampi chu agangthei pena semchai hina dingin ngehna abol uvin, ijemtia semdoh ahilouva hile, mipi hon action aban kilah be ding ahi tin jong SDSA hon aphongdoh uvin ahi. Staff Selection Commission, SSC, Exam Center, Ukhrul khopia kona ana kichondoh chu koikit ahina dingin All Naga Students Association Manipur hon Manipur State Government henga ngehna ana pelut uvin, Manipur State Government in pan ahin lah uva, Ukhrul khopia a SSC Exam Center nungkoi hina ding le Chandel, Senapati le Tamenglong a jong SSC Exam Center koi hina dingin ngehna abol uvin ahi. Manipur State sunga nam jouse panna louva popular government kisemdoh theilou ding ahi tin Centre in aphongdoh e tin Meitei printed newspaper khat, English edition The People's Chronicle, chule Manipuri edition Poknapham chun ahin sodoh uvin ahi. Manipur State sunga popular government semdohna dinga Kuki MLA ho, Meitei MLA ho chule Milong MLA ho abonchauva apan sohkei u ngai ahi ti chu Centre dinmun kichehtah a hetdoh ahitan ahi. Popular government semdohna dinga Kuki MLA ho apan lou jeh uvin Manipur State sunga government thah popular government kisemdohna dinga Meitei MLA, Kuki MLA chule Milong MLA ho abonchauva thakhat tah a pan ahin lahkhom diu chu Central BJP hon adei u ahi. BJP MLA Meitei mi 24 toh Milong BJP MLA mi ni in Delhi khopia camping agabol vang u chun Kuki BJP MLA mi sagi ho agapan lou jeh uvin Centre in anopeh hih lai uvin ahi. Delhi khopi sunga camping bol Meitei BJP MLA mi phabep ho chu Imphal khopia hung kinungle tauvin, ahinlah atamjo hi Delhi khopia um nalai ahiuve. Manipur State sunga popular government semdoh ding hi Kuki MLA ho mi sagi ho khut a Centre in ahin ngap jeng u hi Meitei hon alunghanpi lheh jeng u ahitai. Hiche chungchang thu ho Kuki MLA ho apan lou jeh uva Manipur State sunga popular government akisemdoh louna chungchang thu ho hi Meitei BJP MLA ho kamchenga konin vang akijadoh poi. New Delhi khopia popular government semdohna dinga gakalsong Meitei le Milong BJP MLA ho chu Congress MLA Th Lokeshwar in themmo chanin BJP MLA hon mipi ho ngolbol ding agouvin, chule India danpi ajabol louna aphondoh nau khat ahi tin amapan aphongdoh in ahi. BJP MLA hon Manipur State sunga government thah semdoh ding, government thah, popular government thah tundoh ding anop uva ahile, amaho sunga lamkai ding khat akilhendoh masat diu, chuche lamkai alhendoh u chu party president a kona phalna alah diu, chuteng chule government semdohna dinga claim abol diu ahin, Delhi agache diu ngailou hel ahi tin MLA Th Lokeshwar in aphongdoh in ahi. Chule Congress MLA Th Lokeshwar in aseibe na chun, National Highway a Meitei ho alamlhah diu ibola kikhah nalai ham, Kuki ho Imphal ahung thei tauva ahile, ibola Meitei hon National Highway aho dingu kiphalpeh lou lai ham tin dohna abolin, chule highway a boina sem ho akimuna munmuna kaplih jeng theina dinga suited site order ibola Home Minister le Manipur Governor in issue abol lou ham tin jong amapan dohna abolin ahi. BJP ho hin mipi dei bangten na atong pouve tin jong MLA Th Lokeshwar in aseibe. Meitei ho le Milong ho kiloikhomna Federation of Haomi, FOH ho loi in Manipur gam mi indigenous tia Imphal East District huop sung, Sawombung muna songphuh phuhnau chungchanga chun, TSA General Headquarter in thuphon ahin bol uvin ahi. Chuche song chunga kisun tribe 25 ho lah a chun, Kukite khat jengcha jong ana pangpon ahi. Chuche tribe 25 kisun nam mi ho jouse chun, Manipur government represent abol u hipon. Chule Manipur a dinga hiche songa kisun tribe 25 ho bou hi agam mi hiuve tia legally a kichehtah a kiseina, kichehtah a kihetna jong um dehpoi tin TSA General Headquarter in aphongdoh uvin ahi. Manipur Inner Line Permit, ILP Amendment Rules 2022 le Bengal Eastern Frontier Regulation, BEFR, 1873 dungjuia chun, Manipur State sunga agam mi a kisim chu category thuma akihom khen in, Meitei oblique Meitei, anina a Meitei Pangal chule athumchanna a Scheduled Tribe list a pang tribe 33 ho hi ahiuve tin jong TSA General Headquarter hon aphongdoh uvin ahi. Meitei ho chu Federation of Haomi President Sapamcha Jadumani le adangdang hon represent abol dan uvin akiseiyin, ahinlah Meitei pumpi thakhel ahipouvin, Meitei pumpi represent abol pouvin, chule Manipur gam sunga cheng agam mi ho, indigenous ho jouse thakhel jong ahipouve. Chuche song chunga kisun tribe 25 ho lah a 24 chu Scheduled Tribe category a kikoi ahiuvin. Chuche ST ho chu aboncha tobang uva Naga noiya kikhailha ho ahi cheh uve tin TSA General Headquarter hon aphongdoh uvin ahi. Chuche songphuh chunga Thadou, Hmar le adangdang ho akipansah louna ho chu TSA General Headquarter in phomosah uvin ahi. Federation of Haomi hon songphuh chunga tribe min asutthah lou jeh uva public hon information dihlou kipe ho koiman agelkhel louna diu le songa kisun tribe 25 ho jouse chun Manipur gam mi indigenous ho jouse represent abolnauva jong lahpeh ahilouna diuvin TSA General Headquarter in ngehna abol uvin ahi. Achesa October nisim 10 nikho chun Internally Displaced Persons, IDPs ho vekol dingin Thadou Kuki IDPs Welfare Committee kiti khat ana kisemdoh in, ahinlah chuche kiloikhomna a Thadou le Kuki apansah u deilou mi tamtah umtah jeh chun October nisim 12 janhi Sunday nikho chun IDPs Welfare Committee a member ho le advisor hon kihoukhomna ana nei kit uvin, IDP ho hi genthei hahsa jeng ahitah jeh uvin, boina dangdang ho jaolouva IDP khat hina a hahsat genthei kihuto le kipanpitona ding lungtup ahijeh in, kiboina thei ding ho aumlouna ding minthah khat IDPs Welfare Committee Churachandpur, IDP WCC tin akiminvo tauvin, Union, Association, Council chule Organization hilou, amabou songpi lamka sunga hung jamdoh Internally Displaced Persons, IDPs ho jouse kithukhomna le kipanhutona dinga kigong Welfare Committee khat ahibouve ti hi avelin ahung kiphongdoh kit e tin Pu Reuben Haokip, Secretary, IDP WCC in ahin phongdoh in ahi. USA President Donald Trump in tuni khu chun Israel Parliament a houlimna ana nei in, Israel mi Hamas hingnoi mi hon amat ho, ahing nalai mi 20 ho, Hamas hingnoi mi hon ahin lhadoh uva chule athi tasa ho mi 28 ho ahin pedoh ding jeh u chun tuni khu hi kipa nikho ahi tin USA President Donald Trump in ana phongdoh in ahi. Donald Trump in vannoiya gal le tol ho gal get kasuhcham ahitai tin amapan ana phongdoh in ahi. Israel mi ahing nalai mi 20 ho chu Hamas hingnoi mi hon group ni in Red Cross ho henga ahin pedoh uvin, chuche Israel mi ho mi 20 ho chu Red Cross hon ahin podoh uvin, a insung mite ho toh akimuto masang u chun Israel government in medical check up ana bolsah uvin ahi. Chuche Israel mi Hamas hingnoi mi ho khut a songkul tang ho tuni khu a hung kilhadoh ho lim ding chun Israel mi ho mi asang asang a sim ho akisukhom uvin, chuche Israel mi ho songkul tang ho chu ana lamto uvin ahi. Chuche Israel mi songkul tang ho chu Hamas hingnoi mi hon nikho 730 ahen nung uva tuni khu a ahin lhadoh bep u ahi. Hamas hingnoi mi hon bargaining bolna amanchah jing u Israel mi ahen ho chu ahin lhadoh u ahitan. Israel government masanga thang akam ho chu kipel ahitan. Hamas hingnoi mi ho apan joulou hel phat uvin Israel mi ho chu ahin lhadoh tauvin ahi. Gaza Strip gamsunga vaipo ding koi hiding hitam ti hi dohna lentah khat chu ahitan ahi. Muslim ho Palestine hon vang gamdang mi hon Gaza Strip gamsunga vai apoh diu chu anom pouvin, amaho le amaho akivaipoh diu chu adei joh u ahi. Ahinlah alangkhat a USA President Donald Trump in vang Gaza Strip gamsunga phat chomkhat vaipoh ding chun UK Prime Minister lui Tony Blair hihen tin amapan tohgon ana semin, chuche atohgon sem chu Palestine mi hon ahin pompeh nom diu hinam ti hi igaldot diu ahi maitai. Hamas thingnoi mi ho le Israel government in tuni khoa chu chamna asem u ahipon, ceasefire neipan ahibouvin, chamna asem lou lai u ahi. Israel le Hamas kidouna jeh hin Israel sepai ho mi 465 in thina ana toh louvin, Hamas thingnoi mi ho le Gaza Strip gamsunga cheng milham ho agoma mi 67,000 vel in thina ana toh louvin ahi. Gaza Strip gamsunga thina toh ho chu Gaza Strip gamsunga population 11% ana lhinge. Hamas thingnoi mi hon amat ho lah a pang Nepali pasal khat Bipin Joshi chu ahing nalai ho mi 20 ahin lhadoh ho lah chun apang pon. Athi ho lah a pang hidan ahitai. Hamas le Israel kidouna jeh in Nepali ho mi 10 in thina ana toh uvin, Nepali ho mi nga chu hatah in akitongkha ahiuvin. Chule Hamas thingnoi mi hon hiche Bipin Joshi kitipa hi ahinga ana mat u ahi. Mithi long phabep chu Hamas thingnoi mi hon aumna mun kicheh tah hetlou jong um ahi nalai jeh chun, chuche Joshi thilong jong chu Hamas thingnoi mi hon aumna ahetlou lai u ahi. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.